Дарбанзаалак Афон ҿыц иаҭааз атурист шамахамзар аҳаԥы дҭамлакәа дцаӡом. Ари аԥсабара цәырҵра иахәаԥшырц иаауа аԥсшьаҩцәа есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи Афонтәи аԥшӡарақәа ахьыруаку адагьы, ақалақь абиуџьет шьақәзыргыло аҭыԥ хадақәа иреиуоуп. Приехали мы из города Кирова, узнали о пещере, как сказать? В интернете читали, очень много наслышаны о том, что как там здорово, как красиво. Поэтому приехали сами и всё-таки решили посидеть. Есышықәса акурорттә сезон аламҭалазы аҳаԥы аҩныҵҟа имҩаԥыргоит апрофилактикатә усурақәа. Афон ҿыцтәи аҳаԥы административтә хыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Уажәраанӡа акасса ахьыҟаз ахыбра аркны иҟан. Асезон асакьаҳәымҭазы ауаа анырацәахалак, араҟа ишоурахон. Иҿыцны иацырҵаз ахыбра аганқәа аартуп, аҭӡамцқәеи аҭыӡқәеи амармалташьтә хаҳәла иҟаҵоуп. Араҟа иара убас иргылахоит ахсаалагақәа рзы атерминалқәа. Раньше народ скапливался внутри, в холле, и вот людям просто нечем было дышать, и поэтому решили делать вход с той стороны. Афон ҿыцтәи аҳаԥы иамоуп азалқәа жәба, урҭ рахьтә фба атуристцәа рзы еснагь иаартуп. Залцыԥхьаӡа аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Второй зал пещеры — зал Махаджиров. В начале и в конце позапрошлого столетия с территории Абхазии в Турцию насильственным образом было выселено более 70% абхазов. И в память людям без родины, в память махаджиров назван этот зал. Очень понравилось. Замечательно, интересно, познавательно и для взрослых, и для детей. Спасибо большое. Организация хорошая. Аҳаԥы аҭаларазы иҟоуп аԥҟарақәа, уи аҩныҵҟа иҟоу аҳауа ҷыда аилагара ҟалаӡом. Афон ҿыцтәи аҳаԥы аекологиатә усбарҭа ахаҭарнак Валери Мархолиа излаҳаиҳәаз ала, аҳаԥы аҩныҵҟа иҭырҵаауа аматериалқәа Аԥсны аекологиатә институт ахь идәықәырҵоит. Аимадара рыбжьоуп, аҳаԥы аҩныҵҟа иҭоу аҳауа ҷыда аԥхасҭамтәразы аинститут ирабжьнаго аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәоит. Ӡынгьы-ԥхынгьы аҳауа аҟәандара 12-13 градус еиҳаӡам. Акурорттә сезон асакьаҳәымҭазы ауаа ирхылҵуа хылҩа-ԥсылҩа акәзар, аҳаԥы иҭоу аҳауа иаԥырхагаӡам, иҳәоит Аԥсны аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Аҳаԥы иҭоу аҳауа ашьҭыҵра зыдҳәалоу адәахьтәи аҳауа ауп. Аамҭа ҳазҭагылоу аҳауа аҽаԥсахуеит. Ари глобалтә процессуп, уи азыҳәан аҳаԥы аҩнуҵҟа иҭоу аҳауа, уи хәахьтәынтә алада иҭамлозар, ҽакала аҭалашьа амаӡам. Иаҳҳәап, ауаа анҭало, аҳауа ирыцны иҭамлара азыҳәан иара ашлиузқәа рҿы иаанкыланы, нас ауп инҭаргало. Арҭ асқәсқәа аҵыхәтәантәи рзыҳәан алампақәа рԥсахт. Уи алампақәа ахьырԥсахыз, уи ҵакыс иамоу, алампақәа ажәытә апрожекторқәа иҟаз, уи алампақәа ишон, насгьы абни ирхылҵоз аҳауа шны аҳаԥы аршон. Ауаа ирхылҵуа ахылаԥсы усҟак иаршӡом ари, абарҭ апроцедурақәа зегьы еиҿкааны ишахәҭоу еиԥш уцозар, уи аҳаракра, атемпература рацәахаӡом. Афон ҿыцтәи аҳаԥы анапхгара ражәақәа рыла, сынтәала ҵарамзатәи аныҳәақәа ирылагӡаны ирҭааз атуристцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Иахьагьы урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.